og skáld og svona pínu ólátaskáld og hann gefur bók sem heitir Gæska og heitir Eiríkur Örn Norðdahl. Hvað með hattinn? Hvað það? Hvað segir ég er alltaf með hattinn sko. Ertu akkur að það? Ég fekk, ég hérna, það var bara tilviljun sko, eða þannig. Ég hérna, ég fekk hatt í sem sagt 25 afmælisgjöf frá foreldrum mínum. Og hérna, og svo síðan hafa komið nokkrir hattar. Og það bara hélt áfram. Þetta átti að vera spari, en mér fannst það bara svo skemmtilegur. Ég var bara svona. Þetta er ekki svona típumál eitthvað, þú ert ekki. Jú, þetta er Þú ert svona hérna, þegar maður ég var að segja svona, þú veist, maður segir Eyvör, maður segir Karl Ágúst, en þú þarft fullt nafn og titil. Já, hatt. Já, hatt. Þú ert mjög sérstakt skáld, einhvern veginn, þú ert svona, ég segi ólandaskáld á hann, en það er ekki galið. Jú, það er bara hérna, já, ég meina ég, hérna maður verður að hló læti, annars manni ekki neitt. Já, bara sérstaklega maður fá eitt ljóð frá þér. Já. Geti ég fengið eitt ljóð? Þú getur fengið eitt ljóð, eitt stutt hérna. Já. Ég þarf að standa þegar ég gerir þetta. Já. Þetta er hérna. Þetta er stór. Já, afsaki. Þetta er Swinding. Já. Og er hérna ort fyrir vin minn Ötta, hérna Örn Elías Múkisson. Já, Múkisson. Söng, deng, söng, mei, svefni, nætur. Gang, þengur, þingfarling, söng, deng, deng, sá, deng. Dreng, söng, ung, meiðu, morgna og fætur. Ungur, pungur, ráng, nefndur, söng, bing, bing, sá, bing. Stöng inn, stöngin inn, söngin syngur og grætur. Angin, ungi, drengur inn, söng, bing, bing, sá, bing. Söng í spöngum, spangna, göngum, bangin, sungin, ungi, nætur, drungan, langan, lungar og söng, söng, bing, bing, sá, bing. Öngli og langa, leiðir langar, engin býður, engar bætur, stunga í bringu, bringu, sting, söng, bing, bing, sá, bing. Þú ert ekki að greiðast með það? Nei, þetta er alvarlegar athugasemdir við einræða sem hann Deng Xiaoping. Já, ég hélt hérna, það líka. Svona sé ég bara einræða sér að þetta er sería sko, af einræða sér að ljóð. Það fjallar allum einræða sér að. Þú ert mikið svona leikar og svona vídeóskáld líka. Jú, ég gert hérna, ég gert svona í flass og svona einhverja gjörninga og bara leti sko. Já, þú ert mikið hugsað. Það er það mér langar að sýna ástæði fyrir þeim við langar þess mikið að fá þess. Mér varst svo flott eignið. Það er sonnetta. Já, þú sjá bara hana á YouTube. Omgó, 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 omgó. Python og sveppum. ég er undir áhrifum frá bara svona helstu sonnetu skáldunum. Keats og... Þetta er sonnet. Þetta er sonnet, þetta er rétt ort sonnet. Hún rýmar og það er rétt atkvæði inn og... Na, þetta er... Svona geta sonnetur líka verið, sko. Hvað veist ykkur um þetta? Mér finnst það svona skemmtilega hefðböndið. Svona... Já, skemmtilega hefðböndið verið þessu. Já. Nei, það er indislegt af því. Þetta er frábært. Þú ert að skrifa bók sem heitir Gæska. Já. Hérna, og þau fengið mjög góða dóma. Já, já. Og bara þykir. Og er eitthvað, ég er búinn að vera lesin, ég er ekki búinn með hana. Nei. Ég var að hvíla með allt annars lega. Já, já. Það er svo mikið læti í henni. Já, já. Þetta er hrun bók. Þetta er hrun bók, sko. Þetta er svona, hérna, þetta er svona minni hamingja. Já. Heldur en frekar meginn. Já, já. Þetta er svona hvernig getur fólk látið sér líða illa í svona tæpar 300 blaðsins. En mikil ádeila líka á bara einhvern veginn vælið í okkur, þú veist, tannig. Jú, þetta er náttúrulega sem sagt, sko, það er þessi, sko, það verður alltaf skrítið þegar maður býr úti, sko, í Svíþjóð og búið í Helsinki þar á undan. Og það er sem sagt, sko, að horfa á íslenskt samfélagi utanfrá verður rosalega, þetta verður allt sem eins og skopmynd, þetta verður allt eins og einhver brandari. Og maður einhvern veginn tekur þetta ekki alveg alvarlega, er kannski þegar maður býr í miðri súpunni, sko. Galli tók þetta mjög alvarlega með búsáhaldabyltingur og þú varst út að læra að tromma eða eitthvað. Já. Það var mikið lett að björgum sér því líka. Já. Hvað var það?
Hérna, ég þarf að hringa í Eddu eftir. Já. ég er áhuga maður svona trommu samfélag. Þegar maður býr til samfélag með því að setjast í hóp og tromma saman. Var búsavaldabildingin þá ekki alveg bara... Jú, hann náttúrulega hefði aldrei orðin nema því að ég var búinn að starta þessum neista þarna í. Já, það var bara. Ég hérna var á Ingolstorg í alveg upphafi. Já, það er rétt, já. Hérna, með hérna, með fólk sem spilaði þar á ýmis búsavöld og plastfötur og trommur. Og bjóð til, þannig að ég þegar ég búið til 800 manna trommurring. Já, á torginu, já. Og svo í kjölfæði var fjandi möls. Hvað varst þér, Eyvör, þess að byltingu og allt allt saman? Varst þið í færi eða með það? Já, ég held að ég var svona að ferðast og svona, en ég heyrði fréttir og svona. Ég veit ekki alveg. Já, en þið eru út skrítið? Já. Eitt sem ég tekið gættir, það er hérna, ef ég skilið þér rétt, og ég vona eiginlega ef ég ekki skilið þér rétt, þá skrifar þessa bækur svolítið upp úr mokkablokkinn. Það er sem sagt sko, nei ekki upp úr mokkablokkinn. Já svona, það er innblástur sko, það er þessi sko, þessi blokkheimur sko, þegar maður, einmitt sko, hérna í kringum búsavaldabyltinguna þá sat maður náttúrulega á netinu og endurhlóð allar síður sem maður fann eins oft og maður gat sko, hérna til þess að vita hvað var að gerast og þá fór maður að lesa, þá fór maður dagurinn til stundum þannig að maður átt að sjá því að maður er búin að lesa eitthvað, þú veist, maður búin að lesa bloggið hans Ástórs Magnússonar kannski 3000 sinnum sama daginn og þá verður maður alveg svona, þannig að verður alveg bara og hérna Það er ábyggjum ekki mæri. Og svo kemur eitthvað út úr því, sko. Já, já. Bókin er eitthvað betur skrifuð og bloggið hans. Já, það er gaman að heyra. Þú hérna, þú ætlar, þú byrjar að skrifa hraunbók áður en hraunir verður það. Ég lagði upp með að skrifa sem sagt, það sem ég kallaði pólitíska hysteríu sem ég er að skrifa þarna um sem sagt, stjórnmálamenn og sem sagt, í einhverjum svona hérna, fantastískum heimi einhverjum sem sagt, hérna, sem að, þar sem eru tekin þau element sem eru þarna og það gengi miklu lengra með þau meðal annars þess sem ég tók, ég var búin að blaða maður fyrir vestan á Ísafirði í 2.5 ár áður en ég flutti út og það var sem sagt, stór hlut af því starfi var að tala við útgerðamenn og útgerðamenn voru kvartandi því hvað krónan væri hátt skráð. Já. Og sagt, þannig að ég er búin að vera með sagt, krónun á heilanum þannig í 2.5 ár áður sko, og það lá beint einhvern veginn við að sagt, þegar ég fór að búa til aðstæðu hvernig allt geti farið til andskotans var alltaf að senda krónuna til helvíti sko. Og ég gerði það sagt, hálfu ári áður og síðan hérna, veruleikinn kom hérna einhvern veginn og skreiði yfir mig sko. Já, þetta er ekki hérna á henni, ég er búin að lesa þessar tvær bækur, ég reyndar ekki, hvor erum við að fóla að klára einhvern veginn, ég hef ekki aðtlið. Þú ertu latur. Það eru bara, já, ég er svo latur. Ættir nú að gera þetta, ég finn bara klukktíma á dag. Herði, hérna, þetta er nú ekki, þetta er nú ekki að koma við í gegnum þetta. En hérna, þú, hvar eru þú, Jón? Ég verður á Ísafirði. Já. Eyvör? Hvað ertu að segja? Fólk eru að tala saman á svona brrrr íslensku, þá týnst ég alveg. Hvað verður þú á jólin? Hvað ég verður á jólin? Ég verð heima hjá mömmu í Færeyjum. Og ég er það alltaf, sko. Og þú bara heima og kallar það ekki? Ég verð heima með fjölskyldunni, stór fjölskyldunni. Og endalaus jólaboð, alveg alla daga sem Guð gefur. Við ætlum að klára þetta, ég vil fá fjallabræður, hérna, upp á...